Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bangladec sáte Bormar bodhari elakar mazé Mog bagile Rohingyar hátiyar dóroya loi zin maramari óiye de asé. Becá-becí Rohingyar hátiyar dóroya ókkol Bangladecor kúltu dáiyore, sorry, Bormar kúltu dáiyore Bangladecor kúla aigiyé goi. Inor babote detail keén keén óiye de onora zainto sódde hoilé onorare zanaiyum. Aijja tarík óilde 11 tarík January 2026, aijja din óilde roibar, aijja ziyán hóbor onorare zanaide asé. Yián Bangladecor hókumotor torfóttu official zanaiyé de endilla hóbor, óite fare mumkin aró oinno oinno update ókkol neeli ait fare. Te ehón foijjonto ziín niki malumat aiccé de asé, iín onorare zanai diya. Te hóbor faa giyé de motafe 50 zon hañsá-hañsí Rohingyar hátiyar dóriya fathi ókkol Bormar kúltu dáiyore Bangladecor kúla aigiyé goi en hoiyé. Yar baade aró hoiyé de ítara ó thaimor mazé aiccé de, ze thaimor mazé ítara becá-becí maramari ókkol soilé Rohingyar hátiyar dóriya fathi ókkol iín loiyóre, ziín niki Mog bagi, Mog terrorist ókkol asé ítara loiyóre. Yar baade ar maramari zibá asé de asé íba aijja roibar din binna kussore dóra dóriore adá duñza, mani belthík foijjonto, etún foijjonto soillé en hoiyé. Ar zibá maramari óiye de asé íba Bangladec sáte Bormar bodhari elakar ziyán niki Waikkong hoó de asé, e yíanor atarafor dháke dháke óiye. Te yar baade aró hoiyé de Bangladecor hókumotor torfóttu eçe ziín niki Rohingyar hátiyar dóriya fuain hodún dáiyore Bangladecor kúla aigiyé goi de asé, ítarare already Bangladecor fulicor torfóttu dóri felaiyé en hoiyé zanaiyé. Yar baade aró zanaiyé de zibá niki Colonel Mohiuddin Ahmod hoiyére asé de asé, Bangladecor zibá niki BGB r uggúa boro commander. Tañr torfóttu hoiyé de motafe ziín niki Rohingyar hátiyar dóriya fathi ókkol dáiyore Bangladecor kúla aiccé de asé, í ó thaimor mazé, ze thaimor mazé ítara adde Mog bagir dormiyanor mazé becá-becí maramari ókkol soillé. Te maramarir mazé Mog bagi loiyóre hóçai no fariyóre ítara dáiyore Bangladecor kúla aigiyé goi. Ar ítarar sáñte sáñte duwá Bangladecitta zailla ókkolor fúañti dáiyore aiccé, zibá Bangladecitta zailla zibá asé, íbaye endilla ziyán niki eçe yíanor mazé zura ne naki sóra hál asé hoó de asé, yíanor mazé tiáñra tuáñra de endilla Bangladecitta dui zon manúic, yar baade ar baki ziín niki asé de asé, ín bekkún Rohingyar hátiyar dóriya fathi en hoiyé. Ar zaga yíanor mazé ziín niki giyé de asé, ín Bangladecor BGB, RAB, military, baade endilla aró dhoilla bodoilla mani APBN óite, ítara dhoilla bodoilla bekkúne zai baade mili zuli endilla gorí operation salai baade Rohingyar hátiyar dóriya fathi ín bekkúnore ítara dóri felaiyé en hoiyé. Yar baade endilla aró hoiyé de, endilla binna aijja roibar din eriya 9 baze de tunor mazé Rohingyar hátiyar dóriya fathi loiyóre Mog bagi ókkol loiyóre becá-becí maramari ókkol, mani guli maramari ókkol solil foila. Yar baade Mog bagi ókkole ziín niki bodda bodda hátiyar ókkol becá-becí solaiyé hoó de zana giyé. Ítarar hátiyar ókkol solonor zoriya Mog bagi ókkolor endilla kessú gulir gula Bangladecor kúle ziyán niki Waikkong hoó de asé yá, e Waikkongor kúla ai baade uggúa 7 bosóijja gura zerfua zibár nam óilde Afnan, bafor nam óilde Josimuddin. Buijjó né, 7 bosóijja maiyafua, íbaye becá-becí doro serious hísabe duk faiyé en hoiyére zanaiyé. Toi ze thaimor mazé gura fua íbar gaar mazé guli foijjé de asé, e thaimor mazé bekkúne táajjil de endilla dinor 2 baze 45 minitor mazé zibá niki sub inspector Konkhon Chandra Rudra hoiyére zibá niki zaga yíanor Waikkongor fulicor boro asé de asé, íbar torfóttu hoiyé de motafe gura fua íba mara giyé. Lekin abbar saádde fua íba mara giyé de no, íba mani bicí criticalor hálot óiye de, íba norom óiye de. Íbare fóoron ziyán niki Bangladecor eçe Chottogramor hospital ókkol asé hoó de asé, eçe foóñsai diyé. Foóñsai di baade mani íbarre mani ehón elaj gorér, dabai gorér hoó de endilla zana giyé, gura fua íba aijjó mara no za, lekin bicí serious hálotor mazé asé. Yar baade aró oinno oinno kessú awam pablik ókkol gáli óiye hoó de zana giyé, fatoilla fatoilla mikká. Yar baade aró zanaiyé de, aijja binna Mog bagi loiyóre, ziín niki Rohingyar hátiyar dóriya fathi loiyóre, becá-becí doro zobordos maramari soillé, endilla hook gónta soillé. Buijjó né, toi Mog bagi ókkol endilla becá-becí hátiyar ókkol loi aiyóre ítarare hámla gorónor zoriya, ziyán niki zero pointor line asé de asé, yíanore cross gorí Rohingyar hátiyar dóriya fathi ókkol ín dáiyore Bangladecor ikká aigiyé goi hoó de endilla zana giyé already, ziín onora video ókkolor mazé deikkó. Toi yar baade ín mamala óiye de binna 9 baijjé de tunor mazé. Ar ítara Bormar kúle, Bormar kúltu, sorry, Bormar kúltu Bangladecor kúle border cross gorí dái aiyé de thaimor mazé Mog bagi ókkolor torfóttu bodda bodda endilla mani hátiyar ókkol maijjé ítarar gaar uzu. Te e thaimor mazé Bangladecor e kúle zai baade ekkán góror mazé uggúa gura zerfua hoói diya, ítara góror mazé zaiyóre foronor zoriya e gura fua íba bicí nazuk hálotor mazé ói giyé goi. Te foila cúruttu íbar maa bafe yó acá hárai felail de ki, e gura fua íba mani ki nohó, becá-becí, mani gáli onor zoriya mori giyé goi en tháijje, lekin íba mara no za. E gura fua zibá gáli óiye de asé, íbaré foila cúruttu Bangladecór Kutufalongor ziyán niki MSF hospital asé hoddé asé, íinor mazé foóñsail, íinottú abar, mani fóoron Bangladecór Cottogramor mazé ziyán niki bodda hospital asé de asé, éçe foóñsai diyé, fua íba ehón zinda asé aijjó, lekin bicí critical hálotor mazé íballa bóliyóre duar dorhás goijjé. Yar baade ehón arekkán sual ódde, onorár bútore boóut zone tháriba, éçe ziín niki manúic ókkol de Bangladecór ókkol aigiyé goi de asé, íinoré bekkúnoré dóri baade Bangladecór hókumotor ziín niki BGB, fulic, armi, reb, dhoilla borile zeggún ítarattú solasali goijjé de asé, ítara uggúa les diyé de asé, éçe 50 zon hañsé hañsé Rohingyar fuain ókkol, membar ókkol, ziínor mazé ARA, Arakan Rohingya Armyr 29 zon fuain asé bóli hoór. Yar baade ARSA r asé de tin zon membar bóle. Yar baade zibá niki RIM, yáni Rohingya Islami Mahaz asé de, ítarar 18 zon, mani total 50 zon. Te ehón ekkán sual foida ódde, ARA loiyóre, Rohingya zibá niki Islami Mahaz asé de asé, ítara loi mile, RSO loiyóre mile, ARSA loiyóre no mile. Buijjó né, éçe tin zon ARSA r membar ó asé, en hoór fuain íinor bútore. Ín waki ki ARSA r membar náki ARA yáto Islami Mahazor fuain ókkol ítara mani nizoré nize ARSA r foriso der. Yáto ítara waki ARSA r accíl yar age, yáto ítarar ikká fara giyé goi, yáto sóiyi sóiyi ítara tin zon ARSA r membar, yían de waki 100% hoi no fari. Bangladecór hókumotor torfóttu ítara 50 zon ín bekkúnoré dóri baade sual goijjé, tuáñra hon fartir, honnúa honnúa en fusár goijjé ar éçe 29 zone ARA, Arakan Rohingya Army, Nobi Hosen gurupor hoiyé 29 zon, yar baade tin zon ARSA r en hoiyé, ar 18 zon zibá niki Rohingya Islami Mahaz asé de asé, ítarar en hoiyé. Háir ítararé mani ki no hoó, already Bangladecór fulice dóijje, dóri baade Bangladecór ziín niki BGB hoddé asé, ítararé mani gosái dibo en hoiyóre hóbor motabek zana giyé. Yar baade gura fua zibá asé, íbaré guli mari baade Bangladecór ziín niki fulic, reb, armi, BGB, dhoilla borilla, PPN ín zaga ínor mazé giyé de thaim mazé, rastar mazé foila cúruttu awam pablik ókkole, hókumotor ofisar ókkol ín bekkúnoré rukkíl, onorá fotór mazé dekódde, éilla gari tari dola tola mari ocár kiyamot goijjíl, loitto no de. Yar baade honó boitte Bangladecór hókumotor ofisar ókkol ziín zeto dipartmentor manúic giyé, ítara hoói doiyóre awam pablik ókkoloré tíya goráiye, tíya gorái baade pablik ókkolottu sual goijjé, tuáñra ki soódde yían fusár goijjé ar ítarar torfóttu hoiyé de, ziín niki Mog bagi ókkol asé de asé, ítara zalimi hámla ókkol gorónor zoriya, éndila, yar ageyó éndila bicí bar bar Bangladecítta awam pablik ókkol gáli óiye de asé, mara giyé de asé. Yar baade éndila lagatar éndila bordari elaka ókkol ínor mazé maramari ókkol ónor zoriya ítara becá becí dhorot hófor mazé asé de étolla bóliyóre, ziín niki Mog bagi Mog terrorist ókkol asé de asé, ítarar uore kanuni karwai goríbolla, ítarar uore ekcon loibolla, en hoiyóre ítara sual goijjé, dorhás goijjé. Bolke ítara nize awam pablik ókkol dóto yar ói giyé Bangladecítta manúic ókkol, ítara zai baade Bangladecór militarir fúañti, armir fúañti, Mog bagi ókkole larái goittó zai maraiyó en hoiyóre direct ítara éndila goríyóre becá becí ocánti, perecani, guccá dahát diyó éndila zana giyé. Kiyólla hoddé hoilé Mog bagi ókkole Bormar ekkultu border cross gorí Bangladecór ekkule aiyóre zalimi hámla ókkol, activity ókkol gorér. Yar baade hámla ókkol gorónor zoriya Bangladecítta awam pablik bekusur manúic ókkol éndila nuksan ódde yíanolla bóli. Toi ítara mani Bangladecór hókumote Mog bagir uore ekcon loibolla bóliyóre, kanuni karwai goríbolla bóliyóre dorhás goijjé. Ar Bangladecór hókumotor armir mani membar ókkol óite fare, bodda ofisar óite fare, íbar torfóttun ítarare buz diyé, thík asé, añára ítarar uore mani ki no hoó ekcon loiyum, tuáñrattu añárar sáñt diya foribó, añárar fúañti táka foribó, añárar fúañti mili zuli ham gorá foribó, ziyán gorón asé yían soboror sáte, thándar sáte, step by step gorá foribó, e dhoilla borilla hoiyóre buz ókkol diyé. Toi hoitó sáte hoilé bái, ene aró lamba asé, onoráre añí eddur buzái di, ziín niki onoráre añí hóbor zanai de asé. Iín óilde Bangladecór hókumotor torfóttu zanai de endila Bangladecór bodda bodda midiyar mazé yó lekí de asé. Te aziya Januari macór 11 tarikor din, dinor 4 baijjé de Malaysiar thaim eriya, buijjó né? Étunor riport onoráre zanai de, mumkin óite fare oinno oinno riport ókkol neli ait fare. Te incállah onoráre baki zanai zabo. Te mamala inor babote Rohingya ókkolor torfóttu kessú hóbor faa giyé de, refugee camp ottu especially zetará niki ere member ókkol hodún dai Bangladecor ókkol aiccé de asé, ítarar sini tinla maincór bútore. Ere zedún fuain asé de asé, in bekkún Nobi Hussain group, ARA Radde Islami Mahazor. Te yar baade aró ítara hoiyé de motafe, iyantu hailla foru zin niki Nobi Hussaine already video nelail de asé, ítara lorai gorí baade Mog bagir diyan tinnan camp ókkol kobza goijjé hoiyé de, kessúre mari félaiye, kessúre dafaiye hoiyé de, kamiyab óiye hoiyé de. Te zaga ínor mazé Mog bagire dahái baade itará kobza goijjé ARA ye. Yar baade éçe ARA kobza gorí baade itará honikka no zagói, itará iyar mazé táikke. Yar baade yián to gota háliya ratiya Mog bagir membar ókkol endilla beca beci aiyé baade sairó dhaftu giriyoré duni fatir dormiyanor mazé maramari soillé hoódde endilla zana giyé. Lekin maramari íba ónor zoriya keén keén óiye de itará de konfom faa no za. Lekin éçe kessú vidiyo ókkol neillé de fuain hodún dáiyore aiccé de Bangladecor ókkole, ítarattú Bangladecor midiya ókkole fusár goijjé ar ezzone 50 zonor uore Mog bagi jahannamot foóñsaiye hoiyé, ar zone 100-or uore foóñsaiye en hoiyé maramari soillé de íbar zoriya. Toi ítara ARA r torfóttu hozon mara giyé yián ehón ítara no hoóba, éçe kessú fuaindottú guli tuli foijjé de endilla, zohóm óiye de endilla yó zana giyé. Ehón hotá óilde ARSA ar de ARA r mani maramarir mazé forók yián. ARSA ye yar age beca beci gáñthi ókkolóre maijjé de asé Mog bagir. Ziínore mari baade yó ARSA ye Mog bagir gáñthi ókkol ínor mazé kobza gorí boói no zagói, ARSA r bota gañriyóre, éçe ARSA ye bocóti gorom, ARSA r fañs zon 10 zon fuain ókkol éçe gáñthir mazé tákon, endilla ítara íba no goré. Mog bagire jahannamot foóñsai di baade vidiyo gora forók, foto gora forók, loiyóre ítara zagói, ARSA ye éçe no táke, kiyólla no táke de ARSA hoi fare. Ítara zodi yíanor mazé dhera fori táke de noóile ARSA ye Mog bagi ókkole abbar e dune gún 10 dun aní baade sairó dhaftu giriyoré ítarare maribó de yián. Toi ítara hoi fare zan hondilla óile basibó de, Mog bagire hondilla goríyoré tobah goríbo de. Toi ARA ye mani ítara mari baade ítara no zagói, ítara kobza gorí boói roiyé. Yíanor zoriya ítarare Mog bagi zaiyóre mari faijjé endilla hoódde fúna giyé kessú Ruáingga ókkole. Ar kessú social media zoriya zana za de, especially WhatsApp group or mazé kessú Ruáingga ókkole tarare híyanotor hotá bottará dhoilla bodhoilla hoódde dahá zar. Te boóut zone boóut dhoilla hoibá, aññí hás gorí honikka rikka thaniyoré hoóidde noó bái enol. Kessú Ruáingga ókkolor torfóttu hoódde motafe, aññí hoóidde noó, Ruáingga ókkole hoódde. Bangladec Ruáingga refugee camp or mazé UNHCR or hórate hahe boói táikke duwa, buijjó né, añáráre duniyai loi dibo, duniyai loi dibo, fóna tara larái gorér, ARSA ye larái gorér, ítara larái goille añára one dec faiyum. Yáttu dhoilla bodhoilla hoiyóre zetará acá gorí refugee camp or mazé boói táikke de asé, ítarattú aré ítara házar guna bála, ziín niki ARA TRA hoódde asé, fuain ziín niki giyé de asé, ínor mazé óite fare, boóut dhoilla fuain táit fare, waki zodi ekhalasor sáñte éçe moidanor mazé ham goríbolla giyé de hoddúr óile endilla ekzon, duizon, fañszon, ze honó zon táibo hámoka. Toi iín ítarattú aré házar guna bála. Toi hísabe ítarare mani dhoilla bodhoilla behazor hotá hoónottú aré ítaralla dua gorón sa en hoiyóre kessú Ruáingga ókkolor torfóttu hoódde motafe zana giyé ar onoráre zanair. Háire, acá gorí onorá buzí faijjó, baki oinno oinno update neile aile onoráre zanai diya zaibo. Assalamu alaikum.